Kan ayala na tadokkon do. Laho ma hita mangalului sinambur ni ompunta. Dijou ma, inna. Ai tor ro do annon i. I do. Songon i ma tabaen haduan. Ate, Pak Ketua. Ai na borat na di huta on do da bah. Ingkon jouonta do molo ninna boha ma dohonon. Molo songon au, ma molo ingkon jugulhon ni alahi, ba, hamu ma bah, anggo hami ndang pangantoi hami tadi isi bah. Ai, anggo hami na tulus-tulusna i do, mani, ba, tapasombu alahi mambaen songon i. Ai, i nama i. Na mandokkon na manjou hainar haikan. Na di huta on ma mambaen. Kan i do ceritana. Olo. Ba, sude pangula ni huria mengundurkan diri ma sian i. Iya. I do. Ada tong diulahon halak i, nang pe so berhasil kan. Iya, iya. I do, molo tung digogohon halak i haduan, ba terserah tu nasida ma i. Alai anggo songon hita ba, pandapothu ba. Songon na didokkon ni Pak Rosinondak sinangkinan i ma, tole ma sarupa di, hira-hira di dia ma. I do rohanta di, aha do goar nian, si Janji Raja. Janji Raja i kan? Dialap ma sian i. Ndang pola gabe intor, alai kan intor baenonta tong ndang adong be ritual manjou. Ai ala ni ritual i do. Ndang tarbege. Tiga di sana no pukeko. Eh? Terganggu nangkin jaringan. Nga, ada nggak be? Ai kan tong nama simbolis i, daripada lilu nongka porseaonta, sai siar-siar, ada toe ma. Tausulhon ma tu halak i songon i. Alai ma molo daong ninna, oke, terserah tu halak i. I do haduan i. Alai tong do dua kona kuatan do ndang i. Boha? Molo tung gabe songon i kesepakatan ba, ba taakui ma tong. Ba i do tong, ang ba i, ba i ma i. I do. Ndang unang hita lilu anggia. Ndang ulaonta hita lilu. Ma molo halak i do songon i, oke lah. Molo hita sian pangarantoan, na tulus-tulusna i ma. Sian awal pe nga hudokkon i, tutu do hita na mambaen tugu alai, unang gabe dikultuskan ibana, i do na sala tong. Asa tutu hita naung di hakristenon nuaeng. Ingkon tong do haporseaonta naung mulak tu tano, tondina tu na manompa. I do tong nuaeng. Ai alana tuguonta tapasongnong nuaeng tuguon kan. Anggo tujuan anggo utama anggo songon au pikiranku. Alat aha do on? Semacam alat pemersatu do di hita on. I do anggo na tujuan na utama pomparan ni sahala datu, dalanta pasada-sadahon tahi. I do anggo pikiranku tong ison. I do na utama. Ndang na gabe misalna adong hata pasangaphon ompung nami sahala datu, ndang apala i hurasa i. Ai alana memang, anggo haporseaonta do, ndang tung adong be lapatanna pasangaphonta imana da. Di ngoluna do pasangaphon na tua-tua. Songon na ni abang sekretaris on ni tu omak tuan ni. Ba i do da. Songon i do hurasa i. Alai molo idokkon imana, on ma dalanta sebagai alat pemersatu di pomparan ni ompunta sahala datu na sigotom, pasada-sadahon tahi tu hamajuon, asa boi mengikuti perkembangan zaman na pinomparna on di tingki ro di tingki ni pinomparta, on do tong imana. Ala na bereng kecenderungan ni zaman on kan tong i ma berengon nuaeng. Molo single fighter nuaeng jolma laho berjuang, ndang adong lapatanni, ingkon memang bersama. I do kekuatan di zaman on. Adong sada muse ba si pasingotonku di hita kan, hubereng di Samosir adong baru-baru mambaen tugu songon na tabaen on. Adong do semacam aha ibana, Bang. Semacam pemisahan mambaen tugu i sian natua-tua, sian paradatan, sude ma dalihan na tolu i, adong acara i dibaen peresmian goarna, peresmian tugu ini ninna. Simpel do acara i, laos di lapangan i. Didokkon ma isi, didokkon natua-tua, molo dung nga setuju muse kan, setuju ma sude angka dalihan na tolu i, ningon ma jo, dalihan na tolu i, ro ma natua-tua, dijahahon ma. Sadari on resmi ma. Nah, resmi ma, i ma tugu ni Sahala Datu Simamora. Hira songon i ma imana dijahahon di lapangan i. Laos i, i ma paboa naung sah imana gabe tugu. Adong hubereng baru-baru di Samosir, songon i ma carana imana. Laos satongkin i de, satongkin de di lapangan i. Sebelum dipamasuk saring-saring i tusi. Artina, diboan ma saring-saring i tu lapangan, tu tempat. Jadi sebelum dipamasuk imana, jolo diresmihon ma di lapangan i oleh dalihan na tolu i, baru ma dipamasuk ma saring-saring. Songon i dibaen hubereng do ba di Samosir. Ndang na parangana bai angka aha i, holan dibaen tiar ma annon sileanon tu natua-tua dohot tu hula-hula. Nah, tarsongon i ma hubereng di Samosir, baru-baru pe. Denggan hian hubereng ba. Molo angka na denggan i boi do tiruonta. Gabe hira ma annon makna ni. Ba hira penandatanganan prasasti peresmian. Iya, hira songon i ma imana. Alai ndang masuk dope annon, ndang masuk dope saring-saring kan? Iya, jadi secara adat ni habatahon imana tong, nga sah ma i, ndang adong memang gugat i. Sekiranya misalna berlaku hukum aha, hukum adat, ndang adong memang gugat i be. Ai nunga na dalihan na tolu i meresmikan imana di lapangan i. Jadi, setuju do au pandapot i, huceritahon ma jo saotik. Nga au ceritahon tu abang bapak si Elpa. Taringot tu pomparan ni ompunta Buangga Raja. Jadi, intina dipamasuk halak i ma saring-saring. Ompunta Buangga Raja on kan boru ni ompunta Sahala Datu do on. Jadi nga dibaen halak i tuguna di bariba ni Simanumban i. Marsogot ma pestahononna i. Marsogot ma pestahononna i. Horjana. Jadi andorang so i antong antar songon on. Tingki andorang so dilului halak i dope hinambor ni ompu i, huroha tu porlu do di nasida ise do goar ni ompung boru on. Anda i do. Ompung ini mu nian. Ito na borunta. Ima tong, na ompung ni halak ini. Nah, porlu do di halak i goar ni na borunta. Jadi ro ma tu Lumban Simamora akhirna manungkun, ai ise do goar ni namboru nami i, ompung nami i, namborumuna i. Di jabumuna do ia, Bang. Pendek cerita rupani, mba pendek ma cerita on. Ba ro uda si Maidem, si A do goar ni i ninna. Ro si Tua Dapot, marnipi uda bodari. Si B do goar ni i ninna. Oh. Lupa do au manang ise didokkon rupani. Jadi nga sanga adong hian keinginan manggabung na dua i, ima dibaen goarna. Goar ni namboru. Jadi pendek cerita ba laho pamasukhon saring-saring ma. Oh. Ba akhirna siar ma tu ro ma ompung boru, namborunta on tu parumaen ni si Doran. Siar. Imana ma didok boru Simamora i. Jadi dipaihut-ihut ma pardalananna, gabe sahat ma tu samping ni jabu ni Amang Tua Simanating, tu pudi ni jabu i, mardalan ma torus tu toru ni pollak ni abang sekretaris na dalan tu Bariba i. Oh. Jadi gabe disi do tong, halai mardalan sian i, ndang mardalan sian pudi ni jabu ni, ndang sian jalan jolo ni jabu ni sekretaris. Oh, olo, nga tusi nuaeng. Nga boi na gambaran kan. Jadi dison do ahu ninna. Ba, dibuat ma sian i parsada. Jala laos disi ma disungkun, ai ise do goarmu, ninna, asa huboto hami pomparanmu. Sise ninna, manang na so huingot do manang na ise goarna i. Manang na si Rumondang, manang na ise, Sise ninna ma asa tangkas, annon lupa molo hurang saotik ndang tabo. Sise. Ai dia Ompung Doli laho mangadangi, ndang dohot ninna, alai dison do hami na, dison do inganannami ninna. Ai anggo Ompung Doli mulai holan na mangadangi do i. Pendek cerita, disahkan ma disi. Laos di tempat i do rupani. Boha di hita na marhahamaranggi. Sah ma on goarna. Anda i do. Sise. Sise, sah ma on goarna ate ninna. Sah. Sah ba ninna. Ba borhat. Dipamasuk saring-saring i. Sae ulaon. Sae ulaon pamasuk saring-saring. Dung na naeng mambaen horja, mulak ma pangaranto sian Jakarta, molo sanga do diingot abang na margoar Kampung Paiman. Olo, Gonting. Gonting, betul. Ro ma i ninna mandok, ndang i goar ni i, on do goarna, ninna. Gabe pasoal halak i. Ba, antara aha do parsoalanna i? Hape, ba songon adong kabar muse sian abang bapak ni si Elpa. Ai olo na barang dohot hami tu ulaon i, ninna si Doran ninna muse. Manang na alani i, hape halak i do i kan, angka na marhahamaranggi. Holan alani goar. Ba i ma jo binoto. Na humaksud antong, kembali ma tu konsep ni na nidok ni abang i. Ai anggo dung do disahkan annon tabaen tata acara, sah ma on tugu ni ompunta na margoar on, na margoar on, na margoar on. Ba disaksihon angka harajaon. Apalagi ma songon parsoalanta tu daur rupani tu parsitonggi-tonggi dohot tu paraha kan, na denggan do hilala i. Iya, iya, iya. Adong ma latar belakangna, adong peristiwa di Samosir na uli sitiruon. Tarsongon i do tong na humaksud. Ndang apala huboto kelanjutan ni cerita na di Sigotom i manang na boha, Ompu Buangga Raja i. Jadi tu, molo i Samosir on tolu ma dilean. Dilean ma 100.000, dilean ma tu punguan ni hula-hula sude 100.000. Dilean tu natua-tua manang na natua-tua ma na honok 100.000. Dilean ma tu boru 100.000. Tolu ma amplop di lapangan i. Tingki na peresmian na i. Natua-tua ma annon mengesahkan, mandokkon di lapangan i. Bahwa sah ma di sadari on, on ma tugu ni Sahala Datu Simamora. Songon i memang acarana. Selesai, baru dipamasuk ma saring-saring i tu bagas. Songon i ma di Samosir, baru pe adong songon i hubereng, ba. Sai ma ulaonta on dang i, ba sai anggiat ma saut sangkap taon tu tahun depan. Molo songon pangidoan songon au, baenonta do i ba. Memang secara hukum adat marlapatan do i. Ui ma. Ndang adong be annon na manuntut dang i, ndang adong be na. Iya, ndang adong be. Jadi masa be artina on do goar ni na, ingkon jelas do subuthononta goarna annon manang na. Molo hita rap pola sai sulik hita tabe goar ni ompunta boru Hutagalung. Ala. Jadi do binoto i manang na ise. Halak i pe nuaeng, hulahulanta Hutagalung, ndang tung na diboto manang na ise goar ni namboruna be. Kecuali diparo songon na, aha i kan? Ai ise do goarmu ompung, ninna, manang na hita manungkun goarmu namboru mandok buti. Ompung ninta manang na halak i mandok namboru. I pe molo na tingkos. Nah, i ma tong. Molo memang angka na mangadang-adang i do nuaeng ro, ipapillit-pillit songon na didokkon cerita siapa lebe. Taksi A, taksi B, gabe si C do didokkon, gabe persoalan kan susah. Nga muncul di mana? Alai ndang dipake speakerna. Pak Erik pe sian Sigotom nga masuk. Nah, oh, Pak Erik. Pak Erik. Sigotom. Pak Erik. Ai pamate dope ahana, speakerna. Ah, adong acara di jabunta ni, acara. Adong acara di jabunta. Na sambilan do on. Oh, i do. Jadi, nihargaan do aha ni sekretarista da, nga dipasahat tu aha, ndang nibuka na roha, lagi acara on ni. Boha ma angka paresoon na rundut, padingkanton na rundut. On do acara niba di jabu antong hari Minggu kan. Jadi, ro angka saudaranta sude dison. Jadi, angka mangkatai dison i do mende tinggal-tinggal do dengke hurang denggan do nian alai ala pas adong sedang mading, mangkatai angka na si na rundut siparingganon. Oh, mamang gia, mamang gia. Nah. Jadi Sel monang tamba rundutan on dibaen. Erik Sigotom. Na baru Sigotom on ndang gera masuk. Nga keluar bah. Terganggu. Keluar. Nga. Ojo, sau telepon jo. Ai, abang sekretaris, boasa ndang jadi tampilhononmu? I ma na tadokkon Sinaraha i na minggu na i. Daong dope bah, memang. Na mardua do roham manampilhon. Daong. Songon na umgodang tu sali manampilhon. Pikiranku, adong do roham na gabe memotivasi sian rohangku do, Bang. I do ate. Tampil open non. Sogot, sogot. Nga tamba ni sian Pak Rosi Nondang. Nga masuk be. Turun ma imana, taturun hita ma on jo. Ma langsung ma penasihat i. Langsung ma i tudung ni muda. Pak Rosi Nondang. Oh. Na minggu na salpu kan tingki so ro ho. Husorohon hami disi, i ma na manumpahi na tu ahanta on. I do. Jadi nga hudokkon sian ahu sada satonga. Sian abang si Priska sada dua. Sian ketua, sarita anggia sada dua ra on. Dohot sian na sekretaris. Ito tampilhon ma ningku tahe. Pak Jeremy dope, Pak Jeremy. Pak Jeremy sada dua. Sada dua tong. Jadi baen ma jo si, 2 juta ma sian Pak Aro Sinondang sonari. Jadi, tarsongon on, ai anggo sian au pasti do ndang jadi so adong. I ma jo na parjolo. Kebetulan on dope bulan on mulai ma borunta kuliah spesialis. Dalam persiapan on, nantoari nga habis hami 70. Jala bulan depan ingkon masuk 80. Jadi, hape ingkon ma, hape pensiunan. 70 ma na habis. Jala nga didokkon untuk fakultas 80. Hape di Semarang do markos. Jadi, alai na jelas ndang boi so adong sian au songon na binahenmuna i. Tamiangkon hamu ma molo tung pe di toru, di toru-toru otik do i. Jala sai tamiangkon boi. Iya. Pasti tidak mungkin tidak. Pak Sekretaris annon, asa adong on memotivasi angka hita i annon untuk pesta na naeng ro, asa tor ditampilhon marsogot ise naung menyumbang untuk pesta. 1 juta, 1 juta habis yang. Ada orang aku nang dokkon mi. Tong do, ya, pe pakuliah dope nuaeng ni, jadi, onokkon mi. Pakuliah dope nuaeng. Iya, te. Alai da ba ndang apala songon on da ba. Ai ba tarsonggot, tarsonggot do pang mambege. Borhat nantoari. Ba, anggo spesialis de memang dokter spesialis ba i de pasti dokkon mi, mena dokkon. 1 juta, molo daong 500. Baen ma si asa tor adong do imana parangsangan na tu angka donganta. Ai nga sekitar kitir bereng. Panitia on. Ketua, sekretaris tarlobi. Dibaen ma, dibaen ma disi sada, sitamba dope i haluan molo tiur pansarian. Iya, mantap. Catat ma, Bang. Oke. Catat pe nga. Iya. Mesti tamiang aku nak. Iya. Iya. Jala lancar angka sekolah. Sada dua na partoru. Ba, sada ma jo, tambahku dope i. I, tambai ma jo, Pak. I mata ni pesta i, bo, do tambai na i. Iya, to, tambai do haluan i. Ndang tung mungkin holan na sai, ah. Iya, mantap, mantap. Ada itu, na didok na i do, asa unang, asa lam godang daftar i. Asa lam. Iya. Iya, maksudnya, tong. Jadi, pos ma rohamu, mesti tamiang hita. Ai na so iboto do Bapak si Elpa. Ai holan na dikaluarhon ni borunta untuk perlengkapanna. Nga dok 30 i. Oke, aha, angka alat-alatna. Angka alat-alat, angka i ma dia sude. Iya tong. Jadi, holan on, ba ma dohononku, heleak do jolma i jolo laho tu angka tu irianna, asa pegawai negeri asa dapot ninna roha ma rupani. Iya, iya. Sai dapot ma, tulus ma annon cita-cita ni borunta i. Kebanggaan on di hita. Las ma annon molo adong ba muse boru Simamora gabe dokter, dokter spesialis. Ai las roha, Bang, kan. Dibereng angka donganna. Ai angka na ro na sian angka Indonesia Timuran, angka na direkomendasi ni angka profesor do antong kan. Jadi, ala borunta on nama sai termasuk do cum laude. Jadi tingki laho muse tes tusi ba, ndang pola songon, so na mambuat surat manang na sian dia. Ndang tung na gabe laho jo PTT tu, manang na tu Irian, manang na tu molo sian Jawa Timur on tong tu, biasana PTT ma tu Irian, manang na tu NTT. Baru manang na gabe PNS ma disi, baru ro ma tuson mambuat spesialis. Jadi molo borunta tong, adong anak ni dongan dison sampe tolu hali baru papatolihon masuk. Imana? Sahali dohot tes, hape sai godang sainganna, i tor. Iya, iya. I do umbahen na gabe las roha. Mantap, mantap. Mau ni. Jadi molo hami tong sian Samosir, kan ada rumah sakit dison, rumah sakit tipe C. Jadi akhirna ala memang maol dokter spesialis on, gabe dianggarhon ma tu APBD mamparsikolahon dokter spesialis. Diparsikolahon ma on onom halak. Oleh Pemkab. Mambuat spesialis. Jadi nga tamat be halak on tong, dokter spesialis be nuaeng rumah sakit on, rumah sakit Harian di Samosir. Songon i ma acarana. Ai hira sude do abang songon i daerah. Alai nga jarang na onom. Tarsongon on ma rupani molo diskusi nami dohot borunta. Ai tarsongon i do hudokkon. Buat ma jo PNS. Masuk ma annon gabe dokter umum. Ba dung dokter umum dipasikolahon daerah ma annon tu spesialis beasiswa. Jadi ro ma imana mandok argumentasina. Paling godang ma sada kabupaten biasana paboa sahali sataon dua. Oh, bah. Dua, godang. Hami dua periode ma on. Hami opat. Saperiode opat. Paduahalihon ma muse dua. Ba i ma tong. Jadi molo di daerah-daerah na adong, daerah-daerah di Jawa on, adong ma tu Jakarta. Di daerah di Jawa on, Bang, paling banyak ma dua halak. I do kan, sian kabupaten manang na kota, dipaborhat spesialis dengan syarat nga masa kerja 5 tahun. Jadi non hape adong do dison mar-30 kecamatan sipata sakabupaten on. Di kabupaten i, di kecamatan i adong do puskesmas. Adong do na di rumah sakit. Jadi on ma na bersaing terus. Jala ise ma orang terdekat ni angka kepala rumah sakit, bupati, i ma na dipaborhat. Puskes. I do tong kan. Jadi ba dokter-dokter puskesmas, dokter-dokter rumah sakit bersaing ma dung memenuhi syarat 5 taon. Hita butuh spesialis on, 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 ninna, ndang boi be pilihan-pilihanna i na disediakan rumah sakit i nama tong. Jadi bersaing ma halak i. Dison do persaingan i, khususna molo di Jawa on, maol hian ma dapot angka hita sitiop silang i. Angka anak, angka na jonok-jonok tu bupati nama i na borhat i. Jadi ibaen na gabe godang molo adong dison rupani angka na kuliah spesialis, angka na dikirim sian Irian ma i, sian Papua, sian NTT, sian Sulawesi, sian Ambon, sian Kalimantan, Indonesia Timur ma. Sai godang do halak hita i ro tuson kuliah, alai nga penempatan disan. Ndang songon borunta on na langsung. Jadi molo songon borunta on antong annon haduan, holan lulus ibana, boi terserah manang na di dia. Songon na nidok ni abang Pak Mario i, ai anggo dung do annon spesialis, ai pola be gabe pegawai negeri di Jakarta on, na imana do. Iya, iya. Songon i do didokkon anakta si Mario rupani tu au. Iya. Uda, au nuaeng, boha do baenonku carana asa dikeluarhon au sian dosen na di Cendrawasih on. Ai sanga masuk dosen kan. Ala, ala. Lulus ma di Jakarta on iba masih hepeng. Dipecat. Artina boha do asa dikeluarhon. I ma tingki ni di pembicaraan nami, hea au martelepon. Jadi untuk borunta on. Ala, ala. Jadi bona gabe di ni aha da bah baru ronokku. Ni aha ma na sanga tolap. Sampe bungkuk daging i. Ni pardungket-dungketan ma i mu. Ima istilahna didungket-dungketi ma. Ai anggo sonari do ndang na huboto manang na bayakkon i bang ma. Ai sadia ma huroha taspen na hita pensiun dapot. Holan i do tabungan. Hape tor songon i. Molo nga adong be, nga adong, habis be kan das be. Apa ima, nga kan das be. Ai anggo SPP na holan 15 do, Bang. Sadia? Sataon. 15.500. Oh, i do te. 15.500 do, Bang. Uang pembangunanna, ima molo si 15.500 on, sasemester ma i. Molo na si 25 i, selama kuliah ma i. Jadi langsung pertama i ma hugarar. Gitu. Jadi, alai bel dia, boha do nuaeng kabar ni borunta, Bapak Elba? Nga mulak? Ndang, nga pe, isi dope. Na lagi tu Jakarta do nuaeng, mambuat TOEFL, ninna. Aha? TOEFL. TOEFL. TOEFL bahasa Inggris. Oh. Ai memang i do salah satu tong aha nasida, syarat tesna. TOEFL-na molo ndang salah 540. Molo ndang salah. Ndang huingot on i. Jadi TOEFL-na di atas ni 500. Angka seminar-seminar i diikuti, angka i do tong. Seminar-seminar baik nasional manang na internasional. I do lagi Jakarta nuaeng mambuat TOEFL. Boasa ho tu Jakarta mambuat TOEFL, ate? Ndang adong huroha di sana, ate. Apa ni kampung nan jauh di mato do i ma. I Medan adong do si, aha, LIA, ate. Ne, adong. I do terkenal do i. Nah, toe memang na dia. Diakui do. Na laos disi do, tong ba, no, tu i. Iyalah, iya. Boi ma i, angka manamba pengalaman, angka na denggan ma i. Na naeng hela i disi. Di Jakarta, ate. Oh. Jadi iba tong. Manang angka dia ma i. Manang na boi halak i berunding nuaeng tusi, ndang binoto. Ai anggo au nga menyerah. Eh? Anggo au nga menyerah. Ba boi do tong dibaen aha, nah, artina nuaeng, ya, iba pe nuaeng, baru do nongkon nuaeng. Semangat, angka alternatif-alternatif. Ai ma tong ba, anggo na ora anggo angka alternatif na i ba, malo na mamikiri. Anggo ora pola pa. Menyerah tanpa syarat ma. Alana antong sipata godang do dalan i kan. Na gabe boi beasiswa. Hudokkon ma jo nuaeng songon bupati ni Tapanuli Utara nuaeng kan Simamora. Atik na boi do didekati gabe sian i beasiswa, boru Simamora do nuaeng istri ni bupati. Hape rekomendasi sian rumah sakit do angka beasiswa i, i do nuaeng kan. Olo, molo songon muturanna disi hian imana aha da. Osona disi da ba di Kalimantan do boha ma. Ima na masahe di awalna i, di tor tusi hian ni laho. I molo di Samosir da ba, i ma. Ndang i angka PTT hian ma jo halak i dison. PTT. I do, jadi butuh ma PNS. Ai tor lulus ma halak sude. Hira-hira 2 taon nai muse, ai tor pendidikan spesialis ma halak on. Manga dokter spesialis nuaeng halak on deba. Ima tong, na jarang-jarang do tor sampe lima onom songon i, Bang. Di Jawa pe nga jarang i. Hami antong tingki i, kan adong do standar ni aha, standar ni rumah sakit, gabe tipe C. Adong tong i standar ni, ingkon adong dokter spesialis, 1111, songon i imana. Sesuai dengan bidang masing-masing. Jadi on ma alasan ni Pemkab tingki i. Akhirna dibuka ma tu aha itu, tu rapot anggaran. Nah, i do itu pengajuan anggaran, ba ro DPRD, ba disetujui. I do. Memang ingkon adong do spesialis asa boi tipe C, jala boi manjalo BPJS. I do. Adong do persyaratanna tong, i ma alasanna tingki i. Ala tingki i sebelum adong on, sian Medan ma didatangkan opat tingki i dokter spesialis untuk menangani pasien pelayanan di Samosir. Sai mangarujuk tu Sidikalang ma hami tong, laho tu Medan. Jadi tingki i dibayar ma 20 juta gaji ni halak on, na sian bidan i per orang. Hape na holan 2 ari do halak i di saminggu. Bayaron ma 20 juta. I do tong. Jadi dihitung-hitung ma bahwa 20 juta sabulan. Sataon ma nga sekian di mana? Ba nga tumangon ma taparsikolahon bah. Dokter na ison inna ma i do. I do tong. Memang molo spesialis antong, istilahna molo songon di Jawa on nuaeng, Bang. Sada rumah sakit rupani manang na piga ari, 40. I do tong kan. Artina nga tor paling tidak ma i sada rumah sakit 40. Na masa ma jo na. Iya, i do i. Jadi hitung-hitung ma, molo opat dokter spesialis nibalanjai 20 juta per bulan, ba nga sadia sataon, taparsikolahon ma bulus bah. Inna ma i, parsikolahon ma dokter, dokter na ison i. Ba beruntung ma kadongan na ison i, kadokter i. Betul nga beruntung do i. Dung dapot i annon tipe i, nga dapot tipe C. Be, halak i pe ndang pola manggenjot be annon. Iya. I do. Mengangkat angka na naung jadi nama. Alai tetap dibaen perjanjian. Perjanjian minimal 10 tahun. Harus kerja di Samosir, nang boi mangido pinda. Oh, i. Na tabo ma i anggo holan sataon, 5 taon biasana Indonesia Timur. 10 tahun dibaen hami tong, 10 tahun. 10 tahun. I do, 10 tahun. Nah, itandatangani halak i tong i. I do syaratna salah satuna tong. Jadi laho pe angka dokter umum i tu daerah, holan na manjalo surat i do, bahwa mereka terjamin ditempatkan di tempat i. Iya. Ndang gabe di daerah ni, ai adong do antong songon on, Bang. Molo nibege ma jo, di Malang on ma jo rupani. Anggo diboto halak i do, na gabe tinggal di Malang on annon dokter i dung lulus, agak dipersulit di. Bah. Boasa? Gabe dianggap sainganna. Ai halak i mambuka do tong antong angka dosen i, angka profesor i. Ai muse i do. Iba i ma, di rumah sakit do tong. Jadi i do umbahen na gabe lebih diutamahon halak i, angka, alai na so boi antong ditolak ninna rekomendasi na niboan ni angka sada, angka sian tentara, dokter tentara, dokter polisi. Olo, olo. Na paduahon rekomendasi ni kepala daerah di mana rumah sakit i berdiri, di mana fakultas kedokteran berdiri. Jadi hudokkon ma jo nuaeng songon di Malang ma rumah sakit, di Saipulanar ma praktek ni angka dokter-dokter sian Brawijaya. Jadi molo adong annon direktur ni rumah sakit Saipulanar, anakna naeng spesialis, pasti diterima, manang na dikira rekomendasi. Rekomendasi ni profesor. Baru rekomendasi ni pemerintah daerah. Baru alumni. On ma dibagi-bagi sude. Jadi, i do umbahen na gabe sai tarbalo dohononku. Beruntung do mahasiswa Fakultas Kedokteran na tempatna kuliah nga adong pendidikan spesialis. Ai sude do Fakultas Kedokteran mambahen skor tertentu tu alumnina. Jadi masa ibaratna au alumni Brawijaya, nga intor dapot skor au poin tertentu molo tusi au laho. Oh, diutamakan ma nuaeng i ma nian. Adong dilean skorna. Jadi adong ma songon i, alai ndang tung sude songon i. Songon ma nuaeng sian ualu halak i na masuk, dua ma halak i na alumni ni Semarang i. Asing nai sian angka berbagai daerah, nama i berbagai angka naung PNS, angka na dia. I ma da bah. Jadi kan ingkon hamauliatehononta do boi songon i imana. Anggota pengeluaran do komisi nangkin i tole ma. Ai sarupa songon i tadi na jolo tingki marsikola. Betul. I do i, ai anggo mamereng na sian baru au tingki i tu SMA, songon marsikola hian bia tu SMA. Ai anggo SMA sai bapa kan i do nuaeng. Alai da bah i ma dalan ni Tuhan i, ba salu Tuhan i, ba boi do niihuthon angka dongan marsikola. Nang pe songon i keadaan ni ekonomi ni natuatua i. Songon i do haduan i. Yakin ma ho. Mudah-mudahan ma Bang Bahar. I do, unang pesimis hita da bah. Tetap optimis. Ai tor na timbul langsung apa rai? Na do, unang optimis, tetap, unang pesimis, tetap optimis. Betul. Tidak ada pertandingan yang dipertandingkan tanpa perlombaan. Tidak ada pertandingan yang dimenangkan tanpa pertandingan. I ma. Molo so bergerak hita songon na dibaen ni angka tu borunta i, ndang adong, ndang adong sipaimaonta. Ndang adong sipaimaonta. Harus dimulai memang. Harus dimulai. Jadi, tong na didok ni situa i dangke parsamosir. Ndang adong na so tupa i annon dibaen Tuhanta i. Sai adong do jalan. Rejeki, rejeki, tolu pat ni rejeki. Kadang kita tidak harapkan dia datang. Kita kejar dia, dia akan lari. Nah, jadi, i ma, molo so dimulai, ndang adong sipaimaonta da. Betul. Imana tidak, ndang bergerak, pastilah. Alai molo adong kata-kata menyerah, au i ampun ma da, ndang adong be ubatna molo menyerah. Molo menyerah da. Alai molo nga dimulai songon on imana mambuat spesialis i, pasti 5 taon manang na 6 taon na naeng ro, adong do siharapkonta. I do. I do dang i, situa. Untung na perlu apa rabah. Ba, ndang na pola na aha iba na manyelesahon, ai boto hamu do ra, ahanta si, aha, anakta si Erik. Kan tardodou do nuaeng do parmaen i da ba, i do nangkiningan angka ro tu jabu manungkun-nungkun. Jadi, angka nilean dalan dang i. Pajumpang hami, aha do imana. Eh? Pajumpang hami do imana pas adong acara hora di sekitaran ni Lapangan Merdeka. Jadi macet sude kan. Marpior-pior ma hami, marpior-pior. Lah, pajumpang do imana. Anak i mangatur lalu lintas. Ai do sipata da ba, ketua, rugi di pisang, maruntung di gaol. Boi ma jo iba sandiri ndang na pola paboahon sukses ma iba di karir niba. Alai rugi do iba sipata di na marianakhon. I do, adong do na rugi di jobna, di gaol, di karierna, alai beruntung imana di dakdanak. Maruntung. Alai adong do na rap maruntung i dua, maruntung di pisang, maruntung tong di daunna, di gaolna kan, adong do i. Adong, adong. Bae, pas di amang i, pas di angka. Alai puji Tuhan, ndang na iba ba anakta si Pajar i masuk do imana tu Brimob gelombang kedua. Oh, na sian aha i do i? Mantap, mantap. Na sian Matauli. Olo, olo. Jadi, oh, itu bah. Alai gelombang kedua do imana Januari na masuk. Oh. Maksudna nga, mantap, mantap. I ma da bah. Nga diterima imana? Nunga, nunga keluar, tinggal masuk pendidikan nama. Mauliate. Bulan 2 ma annon. Bulan Januari halak i na masuk gelombang kedua. Boasa bergelombang-gelombang roa i? Alana ndang cukup antong mungkin dana pemerintah manang na aha dang i. Alai nga selesai sude proses ni testingna. Nunga be, nga selesai be, cukup aha do da bah. Memang ingkon gigi do iba hape mangalului sesuatu bah. Unang patah semangat hita. Adong do angka dalan na boi mangalean tu hita memang molo tahaburjuhon, tahagigihon sabotulna kan. Adong, sai adong di. Songon i do dokkon angka parmalang kan. Anggo di pikiran biaya tu borunta on kan, kali-kalihon ma jo. Pening. Sadia do annon mangalului on. Ai nga nian tusan spesialis. Nga nian tusan i sadia biaya sipersiaphononta dang i. Iya, iya. Luar biasa, ya, spesialis i nama ra na tertinggi annon sekolah ni angka dokter kan, na khusus. I nama da. Jadi, ba, tupa di sude non i angka sabotulna na mabiar do hita. Songon angka tutorial ni halak Cina i, molo di TikTok, au na lomo ra mamingkiri angka pendapat-pendapat orang kaya i. Boha do bahasa kaya i mana? Masuk akal kan? Masuk akal tong. Jadi, tidak ada pertandingan yang dimenangkan tanpa dipertandingkan. Songon i do imana, molo so dimulai imana non sekolah, ndang adong siharaphononta na boi spesialis imana non. Sadia harorona, ndang adong dalanna kan? Ai dokter on so na boi songon sejarah mambaca, kan ndang boi. Memang ingkon proses do imana. Ingkon sikola do ni. Ingkon sikola do. Ndang boi ibaratna Zoom meeting, holan melalui Zoom meeting boi dipelajari. Ba ingkon memang sikola do. Na umaha tong muse dison nuaeng. Jala, iya, jala di zaman on kan persaingan on, persaingan di tingkat ni dokter spesialis nama nimmu. Ba i nama tong alai. Dokter umum nuaeng. Nga mulai be, apalagi kota. Molo dokter umum, ndang adong pola diminati jolma i, molo dokter spesialis imana i, profesina ma. Memang di sini ma tingkat persainganna tong. Jadi, molo di kota tong, hudok ma jo songon di Malang abang kan, anggi niba. Dokter umum i molo di rumah sakit, holan di bagian depan do i, di UGD. Ndang masuk tu kamar i. Ndang mangalai, ndang adong visit ni, ndang adong di ni. Nah, pertama ma i mu. Alai molo di puskesmas ibana, ba manangani tong do angka hira songon i, ba dirujuk ma muse tu rumah sakit. Jadi sebatas disi do i. I ma na gabe, alai molo binereng antong na di hita nuaeng, hudok ma jo songon di Pangaribuan. Nga kepala puskesmas ibana, boi dope mambuka di jabu. I ma jo rupani kan, mambuka praktek. Molo di Jawa on do nuaeng antong, ai so adong be jolo dokter umum na buka praktek. Holan di puskesmas i nama, manang na di UGD. I do tong. Ndang adong. Iya, iya, iya. PNS biasa. I do, Pak. I do, coba. Jadi nga pas i na ibaen di borunta i. Na ibaen muna i, mambuat dokter spesialis, nga pas i. Nah, i do. Tamiangkon hamu asa lancar-lancar. Olo, i do da, tamiangkon on do da, angkang dang i asa horas-horas. Ba mauliate do dohonon tu si Jokowi saonari presidenta i, ise na malo ba masuk pegawai negeri. Na luar biasa nuaeng i songon halak Batak na masuk pegawai negeri ala ni kepintaran. Bersih-bersih. Luar biasa. Bah, ai holan na marmarga do sude nuaeng masuk PNS. Alai, ai na isi. I on do na siap bersaing kan? Iya. Na siap bersaing. Molo di Medan on ma jo tadokkon jo da. Oh, iya, iya. Di lapas an, bah, ndang angka juara tolu, juara dua di SMA na do i na masuk i. Wajar tong. Memang pintar. Jadi maruntukian do hita di zaman ni Jokowi on, molo songon on dope formasi annon penerimaan negeri, ba, godang ma halak hita annon angka na masuk tu pegawai negeri on. Na godangan. Sama malo-malo. Malo-malo. Di STAN i ma jo tabereng, STAN i persaingan ni halak. Di STAN i. Disi do na boi berengonta annon. Ba, songon tingkat sian on ma jo hubereng sian kepolisian Akpol sian on. 12 halak ma i dikirim tingkat pusat na sian provinsi. Bah, hampir halak hita sude. Bah, mantap, bah. Bah, nga tingkat Akpol Akademi halak i sian Provinsi Sumatera Utara kan. Ini bereng-bereng do angka na marmarga do sude. So na boi, so na boi ditukang-tukangi ala transparan do sude kan. Iya, iya. Ba molo malo naeng psikologi, ba ingkon les imana psikologi tu bagian psikologi S2 i. Songon i do tong. Jadi, mahamauliatehononta do da ba tu jamanta saonnari on. Songon i jamanna ba ingkon tong do mauliate hita. Molo tukar mungkin presiden asing muse formasina, ba ndang diboto dope muse ndang i. Iya, iya. Mangidari aha ma inimu? Mangidari tusi ma i. Molo masuk do tu aliran khilafah annon songon aha i ba, hancur ma hita sude, angka marjenggot nama hita sude. Ia pe iba ndang pola sai, wah, nga sai humiha terus. Cukur ate. Ai porlu do i, naeng aha do goarna nangkin, sorangan. Sorangan. Ndang pola ingkon marjanggut molo sorangan. Lanjut tu ma, Bang. Ai, penodongan i. Ba i ma, Pak Kapolsek nama da. Muse, anggia. Aha i, Bang? Na minggu na salpu kan hudokkon tu panitia on. Tulungi ma jo angka hita on nuaeng ma ningku. Unang sai, aha do, sai songon na mabiar hubereng on angka panitia on. Hape sangkapta tahun depan hepeng holan 3 juta dope i bagas. I do hape sipareahanta paling minimal ma 100 juta. Manang anggo apala 50 juta nian, ningku tahe tu halak on. Jadi kan na di minggu na salpu i, ro ma abang si Priska. Catat ma isi 1.200.000 sian au da, inna. Ro abang si Mario. Ama ni aha do kan? Jeremy. Abang si Martua. nami sada dua sian inna, ningku, ro, sian ketua tahe, sada dua tahe, sada satonga tahe. Sada satonga sian ketua. Jeremi. Sada satonga sian ketua, sian sekretaris sada satonga. I do i. Jadi sada dua. Sada dua. Sada dua do, ala ndang boi atasan ninna Pak Jeremi. I do masalah. Oke. Jadi tu Pak Rosinondang nangkin, laos i do dalan ni ceritanta on nangkin satu na terakhir on. Taringot tu angka na manggabe angka dakdanak on. Borunta Rosinondang masuk tu kedokteran, mambuat spesialis, songon on ninna. Surathon ma isi 1 juta, hutambai pe haduan ninna, Pak Rosinondang nangkin. Ai nga dia Pak Kapolsek i ningku, sempat do tarida langkam nangkin nang i. Ai na ibege do naeng na mangkatai hami naeng, gabe lak martabu ninna rohangku nangkin. Na adong do songon i. Angka na tua do hita angkang, ndang boi songon i. Angka na tua. Asa tor dimunculhon marsogot. Angka na tua do hita ndang, molo na pas do adong nangkin angka tamu godang jadi ndang dibuka Zoom nanti, annon na roha. Gaib ma i. Asa isurathon sekretaris marsogot i tor ditampilhon. Ai habis sabulan on nama do ba, selesai nama. Selamat nga habis bebas. Bulan on nama selesai au. I do ate. Baen ma anggia. Tahamauliatehon ma tu Tuhan i, sahat tu na pensiun hita. I do ba. I do. Oi, angka nga adong ra piga taon dung pensiun, nga adong. Abang, 5 taon au da. 5 taon da, sehat-sehat da. Oh, 4 taon i. Hurasa luar biasa 5 taon dung pensiun sehat saonnari. Iba marcita-cita do songon i nian alai anggo kondisi ni angka kesehatan on so na boi botoon. I do anggia, i do. Alai, ia. Sahat tu na pensiun pe nga tahamauliatehon anggia on. I do i. Tu Zoom na naeng ro ma annon hupaboa sian au. Kang, beres ma i, mar-Zoom dope hita tu minggu na naeng ro. Oke, anggia, oke. Mantap ma i. Mantap. Ai leleng dope. Alana molo utang ahangku ndang adong be dang i, sekretaris nga habis be dang i. Tinggal na tu pesta taon nama. Ya, dao, ndang adong. Lunas. Tahap 2 nama, tahap 2. Tahap 2 nama. Jadi ba minggu na ro ma annon tor ni aha diselesaihon jalo dang i. Unang sahat pensiun iba gabe marutang, maila iba da. Oke, mauliate, mauliate ma. I do tong, jadi ai i do hita na marsirarian on da ba, mansai tabo do. Angka adong angka masukan-masukan dang i, pengalaman masing-masing. Songon na didokkon i dang angka parmalang kan. Olo do iba rugi di pisang, maruntung di gaol. Di daunna i, alai ndang adong pisangna. Olo do iba maruntung di daunna, alai pisangna ndang adong. Iya, iya, betul di. Jadi marragam do angka aha, angka sitaonon. Marragam do tong angka las ni roha dang i. Betul, betul. Betul hian. Mantap. I do jadi Bang Sekretaris, marsogot pamuncul ma i, mudah-mudahan annon i boi gabe semacam aha, motivasi tu angka donganta laho mambahen angka sumbanganna. Pikiranku songon on imana, molo sataon nai nama kan, pinomak ni bulan-bulan tolu imana, nga pinomak ni na pala 50 juta. Minimal ma nama i, bulan-bulan tolu na opat. Ai huhut ni aha do, Pak Seksida na i, ai koordinatorta kan. Amang Randi. Si aha do, si Randi. Si Ramli. Anak si Ramli do kan? Japri jo imana hamuna, internalmuna hamu panitia. Coba jo japri imana, tina. Ai anggo so hita be do mambaen angka motivasi be tu angka donganta on, ise be antar ni mo jo tong tu ibana. Ai anggo hepeng-hepeng 50 juta do dia do helaon parkelapa sawit nuaeng. Baen jo 20 juta intor ni mo jo tu ibana. Jadi hita nuaeng da manahon na marrapot on. Ai tor dapot rohangku nuaeng sude on. Godang be do angka hepengta. Alai boha ma dohonon. Songon contoh ni Pak Rosinondang sinangkin ma. Ai ma. Ai iba parkuliahon dope iba ni. Ima da. Ima, beres do dua-dua ni sude, tupa do i annon, tenang ma hita. Ai dung jonok tingkina annon, masibaenan be do sude pomparan ni ompu i, songon paturehon tugu i hita. Iya, nang dia. Manang gua pala 20% nian sebelum hari H, tadi lu pikiran. So hea be ma na muncul di koordinator. So binoto do, gabe hurang do huida dilean roha ni angka anggota i na marpungu-pungu on. Jadi anggo pikiranku tong na mangolu, bereng ma da, hidup ini akan berakhir. Alai ketika kita masih ada waktu, ada kesempatan, nah, itu kan, maka kita buat yang baik. On ma na karena batu nisan i, singoton ni na pudi, kan itu namanya. Singoton ni na pudi, di angka ulaonta be na marragam i nga tabaen i. Molo pegawai negeri ma, nang dibaen i di kantor melalui karejona di pegawai negeri, manang di kantor. Songon on ma nuaeng nion ampara sidolinta on, Kapolsek on. Batu nisan ni imana tong anggo di ulaon i, di karejo ni imana sebagai Kapolsek, nga nibaen imana denggan disi. Singoton ni angka na pudi do muse haduan i. Ai tingki Pak Simamora ma dison Kapolsek na jolo songon on, songon on. Tingki imana kepala aha dison songon on, songon on. Angka batu nisan do tu, angka singoton ni na pudi. Songon i ma nuaeng amang sekretaris on. Ibana bagian on, bagian perhotelan songon on. Di parsahutaon songon on ma, di gareja nga dibaen imana songon on. Songon i ma nuaeng on ni Pak Ketua on. Sude ma hita nuaeng songon i. Sonari hita. Khusus ma di pomparan ni ompunta. Aha do sebagai batu nisan na boi siingoton di pudi di generasinta on? Paboa na sai tadokkon ma huta hatubuan si Gotong. Paboa na sai tadokkon ma hita pomparan ni Sahala Datu di hutanta. Aha do na boi baenonta siingoton ni pudi haduan di generasinta on? Ai kan i ma tong si aha da. Jadi kan kesempatan. Holan di pikiranku. Ai na sipata da ba, amang. Anggo godang hepengku, ise ra pe tahu sude, karing na rohangku do. I do do. I do. Tarima hurasa motivasi haduan. Jadi kan iba na hudokkon tingki i, tabaen tugu on sebenarna alat pemersatu do. I do, alat pemersatu di pomparan ni ompunta Sahala Datu sian si Gotong. Ai laho marcarita iba dohot angka marsitanda dohot angka marga Simamora. Bah, ai adong do hape Simamora di si Gotong. Bangga do iba tong mancaritahon, ai adong do hutanta disi bah. Tor ni on do tong. Jadi ompung nami na tusi on ma iba. Ai do hape ate. I tor ni on tong. Bangga do iba tong. Baru muse tu masa depanna haduan kan. Emang na boha pe anggo hita on mangarantoi nama on. Angka pinomparta i age da usi. Mangarantoi nama, alai bona ni pasogit harus tetap diingat. Pinomakna sahali dua taon ingkon turun tu huta. On ma sidalianna ro ma tusi. Ziarah ma goarna sambil mamereng angka hutana. On ma tugu ni ompunta Sahala Datu na mamompar hita di Simamora na adong di si Gotong on. Angka songon i ma tong, gabe destinasi ma imana haduan, destinasi wisata untuk pomparan ni sahala datu dohot angka tu na asing. Ai gabe jalan protokolna ma haduan i, mulai sian Tarutung, sian Salib Kasih sahat tu Sigotom. Ai do disi taperjuangkon sabotulna. Molo dung jalan protokol i haduan i, boi do baenonta gabe tempat, semacam rest area haduan disi. Rest area sambil menikmati, memandang ke Sigotom tempat i annon. Molo baenonna rest area di Pullak Balubung ma ba di tano nami i. Ai arga ma ra annon i. I do, songon i do tong ke depan. Boi ma annon ba urusan ni on, anggitta Kapolsek on haduan baenonna isi. Ai tanona ma nuaeng na mahumaliang na isi ni. Baenonna ma isi manang na aha do, tempat minum-minum, aha do, restoran manang na dia isi. Ba i do tong da. Pengembangan ni haduan da. I, tadi do sada hupikir tong. Ke depanna memang mansai godang do pangabahanna na tabaen i on. Tadi do pikiranku tong. Tor baenonta ma kapuran no pas di persimpangan i. Silakan mampir, tugu ni sahala datu Simamora. Rest area, i ma tong, i ma tong. Angka tempat duduk-duduk ma annon disi baenon tong. Barusaha ma i isi annon, ganjang ma umur ni abang uda isi do tahe na markopi na isi ni nuaeng. Amang uda isi di. Na lubung i tugu i kopina i. Bintang. Daong. Ai huboto do goarna, alai alang rohangku mandokkon. Ai aha pe huboto do goarna, alang do rohangku tong. Ai do panggoaran ni amang uda i tahe. I do tong. Ai ma. Amani Bintang. Alai ndang huboto ompung ni ise nuaeng. Ai anggo sada hita dohot marga Tambunan. I ma na ompu aha do tahe na ginjangan, Ompu Mulia Masundung. Dibenahi halak i non i tu ginjangan, haduan, ba, mantap i ma i da. Terpadu ma tong goarna tong. Wisata terpadu ma mulai sian aha, sian Salib Kasih torus sahat tusi. I do ke depan. Alai kemungkinan ndang nikmatanta be, alai nga tapungka untuk diteruskan oleh generasi berikut. Tadi do pikiranku tong sada tong. I do do ba. Tadi na manapa di pulina, ba, amang Kapolsek nangkining nga didokkon minggu depan ma sian ibana. Iya. Gabe. Alai ndang boi be tambanta be hita on untuk minggu depan, Pak Ketua. Ai ma da. Anggiat ma. Ketua, sekretaris, bendahara, seksi-seksi. Bah, holan i pe dong godang antong di. Coba jo gerakhon hamu na jo, angka na tergolong di kepanitiaan i minggu depan. Manang kepala 10 halak hita pe jo nian minggu depan. Boha do carana? Asa boi nang kepala 10 halak. Na semangat ate. Sekretaris ma jo manggora jo. Ni Japri do nian. Ni Japri do. Sian boru ndang adong be muncul be hubereng. Tu minggu depan ma jo hita jo konsentrasi. Usahahon hamu, usahahon hita ma jo bah. Kepala 10 halak. Lengkap ma jo panitia nian minggu depan. Ate, ta Japri ma i. Ketua. Man di Japri. Di Japri pe. Lengkap ma panitia. Piga ma tarsurat di panitia i lengkap ma sude nian i. Asa tor tabo do aha i taangan-anganhon jo, tagambarkan songon dia. Kemampuanta. Oke, dijapri ma jo tu minggu depan ate, sekretaris, tajapri ma jo i. Dijapri ma jo halak i bah. Tajapri. Mudah-mudahan. Tarima jo ra, nga boi ra songon na robot borngin. I do. Parmalang nga boi dope i de. Oke, oke. Minggu depan ma muse. Oke, songon i ma jo ra. Oke lah. Oke ma bah. Oke, oke. Selamat malam ma da. Horas ma. Selamat malam ma hita bah. Horas. Horas hita sude ate. Horas ma, horas. Horas ma hita sude. Sahat ma, kan tasangkapi. Oke, oke. Oke.